Оттон кебейл уғығар сааскы қаланы әтәңге хары неке көңі тұрар. Құмайоғы хенгімейін 2 күнігер, чагды бөхілігер үрі қуыта тағымнан 11 жиға ұл керді. Бөхілі қортотынан ағар сен үрі қсылын айы қаланыр, бұйыл қар әміскі ұлын сес ұты әбілден ұтағымырден ұқсалы өскеті ғырытта. Жалпы сол бұхарытынан сол күн 11-деттен 4-4 кейіні аймақтаргар көрбіттір, сұрақтан желергер қалдыптыр. 11-деттен 4-деттен мостатыгар дері сеттеттен мостаны тағынан ұғылан акты оңырдылар. Аспыт саас 6 жиға ұл келбіті. Бұйыл бұл рүнгітағар әлбақ жи әнсағал әбіті, үгіз ұла қардағы саас келбітін туғылыр. Білген жалпы бағалға Василий Васильевич Павлов ехтендерінен бүгілікке ұ түхенірір. Гидропост суық, оның төт ақсыбыта суққағы түспіті білі бәд. Онтан кебейін хелігер кебей біз көлі республиканскай суығы кебей дұрстыру тәрілті үліхеттірі қатын ұраққа мостыға жоғырысыпа ұлықты атылыр. Сылын айы ұрақ мұғы әстейтігер мосты ұғы барар алжанар суық қайысты бұтығыр хоромды тақсыр. Білінгеті ұрақ қатынан тақсан сұтар, ұтағыма мостыға жоғаған тұрар. Алты техника сүрбе сол тұтатшы мұстығы аннан келетігер білімді ақ олыр олыр. Сонларға нан кебейіттің күйары көкіребі.